Mising réngam takamém ngok anu YouTube channel The Miri Mix sopé kumríksudung. Nolum silo ngo réngam lubiyé. Ngoluk Ohom so Forest Department nokké sakorié lenna dung. Kapé ngolu fill up layen, ngolu fill up pé dém okkokkom lagiyén. Odokké séko séko fill up layen, kapí kapín tani dé fill up layen, édém fill up pé oko oko document ém lagiyén, odokké éddí bosor dokké éddí bosor dok lagiyén, odokké oko dém fill up pé oko document ém lagiyén, nolum appí dém details dém silo ngo lubiyé. Kimmapé kangabdanna kaalangka, odopak nolu asol doyi dém kinyé, ngolukké dekko pori loriné ko konéng dung, émpigela kabopé apply mangkolo, apply kinmangkolo, kapé apply pénam je édém bulum kinmangkolo dekko dupakla dung. So, édém pila ngo kapé apply pénam je nolum appí dém process ém léngkan biyé. Odokké video sém nolu kaala aipé mémílo ngok video sém like bilangka, share líklangka ajon arum nopé. Odokké ngok channel sém subscribe la malangka, sémpé anu anu sakori lentímílo ngo nolum lupat bitiyé, odokké kapé inam je appíng process dém nom ngo léngkantí lagiyé. So réngam, odokké silo ngo nolum lubikolo gídung Forest Department sok, supak bosorek sok 23 son sok first pé lengoddané sakori sé réngam, appíng mépola ipénam, anu sakori sém appíngai médak, sorkari sakori komna, légang ngolukké Ohom sokké bahir ropé ager gerkolo gídak, pori luri gersin BA pass né MA pass né ngolukké Bangalore Chennai pé ager gerla dung. Kintu hé sakori kídí sém nolu apply la kabopé apply bompílo ebar nohoi, dubar nohoi, tinbar nohoi, no bitila domílo jeneke holeo nolu pairung. Édémpé ngoluk hé supakké police oin dé ngolukké Mising ko konéng pamantak. Odokké nolusin apply layé, kapé apply pain, sém nolum ajjoko ngo lubipé. Guys, sé Forest Department Recruitment 2023 total post dung 2741 tangko. Sém online mode pé ipai nolu, kapé online pé iyén, édé appíng details dém ngo nolum lubiyé. Sé réngam, nolu aiyopé kaatoka ajon arum nolu. Hé Forest Department, Govt of Assam, last date 6/2/2023, mane February rok 6 tarik do adaiyé. Nolu éddíko pakdakji lomna ham igorangka, lomna imílo nolu ipísí ekamamílo last date gípagyé, nolu fill up lamapé duyé. Hok post do okokore nolum somupé ngo lubiyé. Total post do tu 2741 tangko. Odok dung, post kídí Forester Grade 1, Forester Grade 1 émna dung. Forester Grade 1 do 226 tangko post dung, 226 ta dok milbong ao 185 tangko, nengom dung 79 tangko. Odok ngoluk ST pé dung 35 tangko réngama, unreserved do dung 140 tangko, mépénam kamang. Nolu jodi aipé porila, aipé pass mílo payé. Odok légapé qualification lagiyé nolu BA pass payé, degree thakibo lagibo, odokké nolu exam sém bilai, mane qualification dan, odokké extra document lagidak édém nolum video dok last do lubiyé, nolu video sém katila toka. Odokké next do hoise Forest Guard. Forest Guard do 1226 tangko post dung, milbong dung 859 tangko, neng dung 367 tangko, unreserved category do dung réngama 704 tangko, odokké ngoluk ST pé lo dung 71 tangko. Hésin mépénam kamang réngam, ngolu easy pé palai, nolu ajjoko kosto língmílo hém easy pé palai. Odok légang nolu qualification dé hémpé Forest Guard dokké dé high secondary mane 12 pass mílo édém ilai. Odokké payment dé réngam lékkoda, odok légang payment dém ngairopé lubikol gímabo, payment dé 14,000 dokké 60,500 dokké dung, odokké grade pay dé 5,600. Odokké next post do hoise AFPF Constable. AFPF Constable lo dung 981 tangko total post dé, odok milbong dung 883 tangko, odokké neng dung 98 tangko. Unreserved category do dung 595 tangko, odokké ngoluk ST pé lo dung 70 tangko. Mépénam post dé aji pété émna nolu mépénam kamang, okoré nolu solpé parakji appíngé fill up pénam. Odokké education qualification do hoise 10 pass, 10 pass gomsin no AFPF Constable lo milayé. Odokké scale pay same eke odak, odokké driver. Driver do réngama nolu driver constable émna hé ektangko dung, odokké extra point driver ko sin dudak. Hé driver constable lo 36 tangko dung, odok milbong dung 33 tangko, nengom dung 3 tangko. Odok unreserved category lo dung 18 tangko, odokké ngoluk ST pé lo dung 3 tangko. Ingna mipéno class 10 pass payé, class 10 pass gela sin nokké driving license kapayé, LMV kapayé, MMV kapayé, HMV kapayé. LMV mane hoise light motor vehicle, MMV মানে হৈছে medium motor vehicle, odokké HMV মানে হৈছে heavy motor vehicle. Hé réngama ektangko dumílo kama hé tinta paksé dupayé, hé tinta paksé dumílo pang no constable driver dém fill up layé, constable driver dém dak, single driver dém dak fill up layé. Single driver post dé dung 142 tangko, aro 99 tangko milbong, nengom dung 43 tangko, unreserved category lo dung 73 tangko, odokké STP lo dung 12 tangko. Édém sin ipé no same qualification, class 10 pass payé, class 10 pass gela nokké driving license kapayé, LMV, MMV, odokké HMV. Odokké pay scale lékong, odokké grade 4. Grade 4 dé 110 tangko dung, 110 ta roksin bhag bhag pé dung. First hoise cook. Cook dok logana 52 tangko dung. Réngama, are cook dé kintu nokké réngama nokké, jikunu hotel hok, dhaba hok, odok no experience certificate ko lagiyé mane, odo je ngo ager gerka émnam certificate ko nano lagiyé né. Odokké water carrier, water carrier dé sin okologe lapayé song hotik dém ngo lulamang, kintu bím sin no experience certificate ko lagidak, odokké dhubi, dhubi dém sin no experience certificate ko lagidak, odokké barber, barber dé hoise dumít sémnamé. Dumít sémnam dém easy pé padak, easy pé padak mane longko sin Autonomous Council under do dumít sémnam ikai ika, are certificate kídí so réngama valid diyé. Do sékai édém langkamílo hé barber sém fill up layé, odokké no uju pé sakori dém palayé. Odokké pump operator dung, are sin no pump operator dok experience certificate ko lagiyé. Odokké electrician, electrician dé plumber dé, odokké pump operator dé tinta rok lagang odokké ITI kapayé. Mane odokké experience certificate ko sin bulu madak. Odokké peon dok lagang okkom sin lagima, experience okkom sin lagima. Duck runner dok lagang sin okkom sin lagima, jugali dok lagang sin nolu experience ati okkom sin lagima, nolu class 8 nan certificate ko panggom mane fill up layé. Odokké other category mane hé forest department sok sakori dém no fill up must be no Indian payé, Indian da talé pé sin no Assam sok duné payé, Assam amo sokké payé. Odokké hokké ST, OBC appíngé no fill up layé, sék sék Ohom amo sokké je appíngé fill up layé. Odokké nokké kapayé, employment exchange registration, sim siru online pé idak édém sin nolu uju pé ilayé, odok lagang nolukké Aadhaar card kapayé, Aadhaar card do link nam mobile number dé sin duté payé. Odokké language, language dém no Assamese lukin payé, must be Assamese, odokké Assamese kingom ayé, karon ngolu class 8 dok pass dé okolo English ko pagin. To Assamese kingom nolu kaboyé. Odokké hupak age limit dé oko boyok dé oko dém fill up layin. Forester grade 1, odokké forest guard, odokké driver. Odok légangé 18 dokké 40 bosor arado dumílo nolu fill up layé. Bík onam dé 2005 dokké 1993 son dok, 83 son dok ara payé. Odokké ngolukké age relaxation dung STP lokké 5 bosor ko, sé jodi 40 ko matang mílo ngolu 45 dopé, 45 dopé ngolu fill up layé. Odokké AFPF constable and driver constable, édé sin hé 18 bosor ko 25 bosor do matak, hé 1998 dokké 2005 son arado onam payé. Odokké ngolukké age relaxation dung, odokké 30 bosor dopé ngolu ilayé, 30 bosor ko idakgom ngolu fill up layé sém, jene 93, 94, odok bulu kín fill up layé. Odokké grade 4, grade 4 dok légang nokké 18 dokké 40 bosor arado payé, bulu 1983 dokké 2005 son dok onam dagom kaboyé bulu édar, odokké sin ngolukké age relaxation 5 bosor ko ngoluk STP légapé réngama angurupé. Odokké sém fill up pé nolu angurupé exam fees atiyam bipé lagima. Okol no net cafe do gela, bím online charge dém bipénama, odokké ekta koino payment pénam kama réngama, free pé hém apply pénama, odokké nolu ajjoko pori luri payé, pori luri gelayém kangkanpé exam dém pass gela, dugla berar pamílo nolukké sakori dé pakka, sim siro gus gas okkoin kamang réngama. Édémo, odokké height ati kídí dé dung, édém bulu normally, odokké kapé apply payin émmílo nolu. Jodi sékai apply lama bimílo, hé réngama okai tokké, 23 January tokké, mélo pakké bidubong, odokké hé last 6 February do, réngama nolu tatgap toka, last date 6 February, February 6 tarik do, bajeko adiya kamang, bajeko homoi kamang, nolu séko kap kap pakda je lomdana fill up langka, ékmamílo sé chance nolukké gípagi. Hém easy opé nolu mobile lo sin, mobile browser lo sin, Google lo kangkano pé isularak jodi nolu, kintu ekta agom ko mobile lo ipé nolu ajjoko problem kayé, karon sé PDF pé upload padak, hé documents details dé hémpé, no photo signature dok bahire sin nok caste certificate dém lagiyé PDF pé, nok qualification nok mark sheet dém PDF pé lagiyé, nok PRC dém lagiyé, Odokké employment exchange dém PDF pé lagiyé réngama. Odokké boyok dok légang class 10 dok admit dé kabodak, édém sin PDF pé lagidak. Dok légang nolu mobile lo ila manibo prai net cafe kolo gela kangkanopé imílo nolu ilangka. Odokké réngam silok video dé ségong abai video sém kala kapé mangkaji nolu ngom comment box to jonai langka. Odokké video sém kala aipé mangkamílo like lang share lang odokké sémípin video mém patil ludopé ngok channel sém subscribe lang subscribe gela notification bell icon dém dobe gela all notification dobe lang. Odokké sékai jodi online dém ilama bidumílo ngom comment box lo jonai langka kapik manam ji ngom live pé pura dekhaiye. Silok video sé ségobong Mising réngam odori.